Hola de nuevo. ¿Cómo estás? Espero que muy bien. Hoy toca acabar con la fascinante historia de una de las civilizaciones más antiguas y longevas de toda la historia de la humanidad, China. Además, fue la cultura más influyente de la antigua Asia, creadora de un modelo de escritura basada en pictogramas y logogramas que fue adoptada y adaptada por las distintas culturas vecinas como la japonesa o la coreana. China empezó siendo una sociedad eminentemente agrícola, organizada, como todas las sociedades de este tipo, en estratos sociales muy bien diferenciados. En lo más alto de la pirámide tenemos a la clase gobernante, luego la aristocracia militar, le siguen los funcionarios y eruditos, después los comerciantes y artesanos, y por último el campesinado. Con el paso de los siglos pasó a convertirse de un simple grupo de aldeas agrícolas a toda una potencia económica y militar, y de hecho lo sigue siendo. Nos quedan muchas cosas que contar, no solo de la etapa imperial, que arrancó, como recordarás, con Shi Huangdi, el primer emperador que unificó los 7 reinos en los que se dividía este extenso territorio, sino de todo lo que esta civilización ha legado al mundo moderno. Y no hablo solo de la pólvora y la seda, sino de cosas bastante más, ¿cómo decirlo?, sorprendentes. Por ejemplo, ¿sabías que los primeros indicios del juego que ahora conocemos como fútbol datan de textos chinos del siglo III a.C.? Le llamaban Kuyu. Según se describe, en su avance a la meta, los jugadores debían sortear a los rivales y solo podían tocar la pelota con los pies, el pecho, la espalda y los hombros. El objetivo era meter el balón en una red extendida entre varas de bambú, solo que la red no estaba a nivel del suelo, sino a varios metros de altura. Parece ser que comenzó siendo un modo de entrenamiento militar para mantener en forma a los soldados, aunque terminó siendo parte de la cultura urbana del ocio y el entretenimiento. De hecho, hacia el año 1000 de nuestra era, el Kuyu ya contaba con jugadores profesionales, patrocinadores, entrenadores y capitanes. En la actualidad, la FIFA, la Federación Internacional de este deporte, lo reconoce como la forma de fútbol más antigua de la historia. Interesante, ¿verdad? Déjame acompañarte mientras concilias el sueño y continuaremos con esta apasionante historia. Relajemos primero cuerpo y mente. Colócate en la posición que prefieras para dormir. Te recuerdo que una muy cómoda y propicia es boca arriba, con los brazos a los costados y las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos e intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Primero realizaremos 4 respiraciones muy profundas. Toma aire por la nariz, pero dejando que sea tu estómago el que se mueva, mientras que tu pecho permanece inmóvil. Al tomar el aire, tu estómago sube dejando espacio a tus grandes pulmones que se llenan por completo. Cuando ya no puedas aspirar más, retienes el aire 2 segundos y lo sueltas por la boca lentamente. Tu vientre vuelve a bajar y comienzas a sentir cómo va saliendo de ti toda la negatividad, todo el estrés, toda la ansiedad. Repetimos, inspira, llena tus pulmones todo lo que puedas, siente como tu vientre se vuelve a hinchar, lo retienes 2 segundos
y lo sueltas muy despacio. Mientras tu abdomen desciende, notas cómo vas expulsando todo lo que te contamina, todo lo que intoxica tu mente. Una vez más, inspira, nota cómo te llenas de aire, tu vientre sube, reténlo y suelta mientras tu vientre baja, cada vez más relajado. Con cada exhalación percibes cómo sale de ti toda la tensión. La última. Inspira profundamente, reténlo 2 segundos y suelta lentamente. No tengas prisa. Notas cómo te vas purificando por dentro y poco a poco tu mente se va relajando más y más. Ahora sigue respirando. Tranquilamente, serenamente, sin forzarlo. Intenta que siga siendo tu abdomen el que se balancee con cada respiración. Deja que el aire entre en ti y salga llevándose con él todo lo que te inquieta. Cada vez sientes más paz, más quietud, más armonía. Ahora iremos relajando todas y cada una de las partes del cuerpo. Comenzamos por los pies, bien apoyados sobre la cama. Nota cómo se van relajando cada vez más. El pie derecho, el pie izquierdo. Ambos quedan totalmente relajados. Centra tu atención en las piernas, desde los tobillos hasta los muslos. Siente cómo todos los músculos se van relajando, de abajo hacia arriba. La pierna derecha queda completamente relajada. La pierna izquierda se relaja también. Tus extremidades inferiores han quedado completamente relajadas. Notas el peso. Toma conciencia de tu cadera. Nota cómo se va relajando también. Se relajan los glúteos. Notas el peso de toda esa zona. Piensa ahora en tu abdomen, en cómo todos los músculos de esa zona se van relajando aún más. Nota el alivio, la paz, la calma, el sosiego. Piensa ahora en tu pecho, que sigue sin moverse cuando respiras. Lo notas relajado, reposado. Centra tu pensamiento ahora en la espalda y en todos los músculos que la cubren. Sientes cómo poco a poco se van relajando, desde la parte baja hasta la parte alta. Los hombros se relajan también.
Notas cómo caen, notas su peso. Tu brazo y antebrazo derecho, tu mano derecha, los dedos de esa mano. Notas el peso en su conjunto. Tu brazo y antebrazo izquierdo, tu mano izquierda, los dedos de esa mano. Notas como todo eso pesa. Dirige ahora tu atención al cuello. Piensa en él. Siente cómo los músculos se van relajando, lo que hace que tu cabeza descanse todo su peso sobre la almohada. Relaja la mandíbula, deja que caiga. Se relajan tus mejillas, tus párpados, tu frente. Relaja más y más todas las partes de tu cara y tu cabeza. A cada instante sientes como todo tu cuerpo se distiende más y más. Ahora vuelve a tu respiración. Respiras de forma relajada. Notas el vaivén del estómago. Cada vez que exhalas, te notas más y más relajado o relajada. Ahora visualiza un punto de luz muy intensa que aparece justo en el centro de tu corazón. Es un punto muy pequeño, pero muy brillante. Visualiza tu corazón latiendo lenta y vigorosamente, y esa luz en el centro. Obsérvala con atención. Es una luz blanca, muy hermosa, que transmite paz y tranquilidad cuando la observas. Ahora ese punto de luz comienza a crecer hasta convertirse en una diminuta esfera. Cada vez que inspiras, esa burbuja de energía crece y crece hasta que tu corazón queda encerrado en su interior. Cada vez que entra aire en tu interior, parece como si insuflara más y más energía en eso que parece un pequeño globo que se hace cada vez más grande. Poco a poco tu pecho se ve envuelto por ese globo. Continúa creciendo y todo tu torso entra ya dentro de esa burbuja de luz. Tus brazos y tus manos están ya en su interior. A medida que tu cuerpo va quedando dentro de esta burbuja, vas notando su suave calor, su inmensa ternura, su energía. Sigue creciendo y tus piernas y pies están en su interior. Por último, tu cabeza se ve envuelta también por esa preciosa burbuja de luz. Es como una barrera
que te protege de todo lo malo que hay en el exterior. Imagínala como una pompa de luz que te envuelve por completo. Aquí puedes descansar. Aquí no hay nada que pueda perturbarte. Aquí no hay ni pasado ni futuro. Este es tu ahora. Aquí estás a salvo. Aquí estás en paz. Sigue respirando tranquilamente. Nos habíamos quedado con el ascenso del primer emperador de China, Shi Huangdi, con el que dio comienzo la primera dinastía imperial, la dinastía Qing o Qin, si lo prefieres, que dio lugar al nombre de China. También decíamos que este primer emperador comenzó siendo un gobernante justo, pero que pronto cambió, y no precisamente para mejor. Reprimió todas las corrientes filosóficas, salvo el llamado legalismo, una filosofía centrada en la política, las leyes y la burocracia. Todos los libros fueron destruidos, salvo los que hablaban del legalismo evidentemente, y por supuesto de su linaje familiar, o del Estado, o de él mismo. Si alguien no cumplía sus órdenes, lo enviaba a realizar trabajos forzados en la Gran Muralla, sino algo peor. Si te preguntas cómo algunas obras, por ejemplo de Confucio, han llegado hasta nuestros días, se debe a que fueron literalmente memorizadas por algunos y pasando de boca en boca para que se conservaran en la memoria.
Como también te comentaba en el capítulo anterior, a medida que fueron pasando los años, fue reprimiendo cada vez más las libertades generales, a la vez que fue obsesionándose con la muerte. Se dice que murió en el año 210 a.C., buscando precisamente el elixir de la inmortalidad. Fue enterrado en un descomunal mausoleo con forma de colina que pudo ser antaño una pirámide, hasta ahora sin excavar, cerca del ejército de terracota, para que le sirvieran por toda la eternidad. Su muerte fue guardada en secreto por uno de sus más leales consejeros, con la intención de alterar su testamento y nombrar como heredero a su hijo, Hu Hui, que según las crónicas era fácilmente manipulable. Sin embargo, el joven príncipe resultó ser un completo inepto, provocando rebeliones por todo el país. Poco después de la muerte de Shi Huangdi, la dinastía Qin caería estrepitosamente a manos de dos generales, quienes combatieron como aliados por el control del gobierno, uno de la provincia de Han, Lui Bang, y otro de la provincia de Chu, Xiang Yu. Tras una sonada victoria, el poder recaería en manos del primero, Liu Bang. Pero los que otrora fueran aliados pronto se convertirían en enemigos. Entre los años 206 y 202 a.C., China entraría en caos durante el periodo conocido como la disputa Chu-Han. Sin embargo, ambos contendientes llegaron a un acuerdo: dividir China. El gobierno de Chu dominaría la parte occidental, mientras que Han se quedaría con la parte oriental. Pero la tregua duraría poco. Liu Bang quería unificar China, así que de nuevo se reanudaron las hostilidades. De nuevo sería Liu Bang quien obtendría la victoria, instaurando así la segunda dinastía imperial, la dinastía Han, que gobernaría cerca de 400 años, desde el 202 a.C. hasta el 220 después de Cristo. Se cuenta que el nuevo emperador se mostró magnánimo en la victoria y que trató a sus antiguos adversarios con respeto. Obtuvo la paz en el resto de provincias, logrando así lo que se proponía, la reunificación del país. Pero no solo eso, esta paz trajo consigo una era de progreso y estabilidad que produjo un nuevo florecimiento de la cultura. Se reanudó el comercio con Occidente, y las artes y la tecnología se volvieron cada vez más sofisticadas. Se inventó el papel y la escritura se volvió más compleja. El legendario canon de medicina del emperador amarillo fue codificado precisamente durante su dinastía. Incluso se dice que la dinastía Han fue la primera dinastía en contar su propia historia, aunque esto nunca lo sabremos, pues su predecesor había mandado destruir todos los documentos escritos, salvo los que a él le interesaban, claro. Además, se mostró tolerante hacia las corrientes filosóficas, por lo que la literatura y la educación florecieron. Bajó los impuestos e incluso disolvió su ejército. Claro que éste siguió reagrupándose sin demoras cada vez que él lo convocaba. Así fue el reinado de Liu Bang. Sin embargo, con todo, no es considerado el más grande de los emperadores de la dinastía Han. Otro lo superaría. A la muerte de Liu Bang, en el año 195 a.C., su esposa, la emperatriz, se dedicó a instaurar una serie de monarcas títere, comenzando por su propio hijo, aunque eso sí, cumpliendo con los propósitos de Bang, lo que propició la continuidad de los niveles de estabilidad y desarrollo del imperio. Esto hizo posible la llegada del más grande de los gobernantes de esta dinastía, Wu Ti, conocido como Wu el Grande.
No solo continuó con las políticas anteriores, sino que realizó grandes obras públicas que empleaba a millones de trabajadores y trajo consigo una gran cantidad de iniciativas culturales. Con él, el confucianismo se convirtió en la doctrina oficial del Estado e instauró escuelas por todo el imperio para alfabetizar a la población. Reformó el transporte, las carreteras y el comercio, hasta tal punto que envió a un emisario a Occidente para abrir oficialmente la famosa Ruta de la Seda en el año 130 a.C. Los sucesores de Wu Ti mantuvieron la misma política y gozaron del mismo éxito como gobernantes. Pero esto tampoco iba a durar para siempre. El crecimiento de la riqueza produjo un considerable aumento de los grandes patrimonios privados, mientras que la vida se volvía más y más difícil para los pobres campesinos. De nuevo volvía la inestabilidad. Continuas revueltas y revoluciones provocadas por conflictos entre la aristocracia terrateniente y el campesinado, sumado a la ineficacia y corrupción de la dinastía, que había perdido por completo el desinterés por el pueblo, provocaron de nuevo la desmembración del país, dando lugar a un nuevo periodo conocido como el periodo de los Tres Reinos. Entre el 220 y el 208 a.C., una larga era de violencia e incertidumbre asoló la región e inspiraría algunas de las más grandes obras de la literatura china. A partir del 208 a.C. y durante varios siglos, una serie de dinastías se fueron sucediendo fugazmente en el gobierno, desarrollando cada una sus propios proyectos, aunque con poco éxito. Hasta que en el 589 después de Cristo, la última de estas dinastías, la dinastía Sui, volvería a unificar China, implementando una burocracia altamente eficaz que lograría una mayor facilidad en la gestión del imperio. Durante esta dinastía se completó la construcción del Gran Canal, se amplió la Gran Muralla, la moneda se estandarizó por todo el imperio y el ejército creció hasta convertirse en el más grande que el mundo había conocido. La literatura floreció y es posible que una leyenda que tú conoces muy bien se hubiera creado en este periodo, el poema de Hua Mulan. Sin embargo, tanto despliegue económico en construcciones y conquistas militares fue agotando los recursos del tesoro, por lo que el último emperador de esta dinastía, Yang, fue asesinado en el 618 después de Cristo, y otro, un tal Li Yuan, tomó el relevo del gobierno, proclamándose emperador e instaurando una nueva dinastía, la Tang. Con ella daría comienzo la edad de oro de la civilización china. Li Yuan conservó y mejoró el sistema burocrático establecido por la dinastía Sui y detuvo tanto las operaciones militares como los proyectos de construcción que tanto habían empobrecido al Estado. Sin embargo, y aun habiendo sido un gobernante eficiente, fue depuesto por su hijo, que adoptó el título de emperador Taizong. Este continuaría con la política interna de su padre, pero no en lo que se refiere a la política exterior. Inició una serie de campañas militares con las que logró extender y proteger el imperio, difundiendo a la vez su código legal y la cultura china. Taizong fue sucedido por su hijo, cuya esposa, en el año 690 después de Cristo, se convertiría en la primera y única emperadora de China, Wu Zetian, a la que se atribuyó un gobierno muy eficiente. El comercio florecía y una vez desaparecido el Imperio Romano de Occidente,
sería el Imperio bizantino quien se convertiría en el principal comprador de seda. Durante la dinastía Tang, China era la potencia más grande, poblada y próspera del mundo. Debido precisamente a su gran población, era fácil reclutar un gran ejército que podía tanto aplastar rebeliones como proteger invasiones externas. Durante este periodo resurgieron las artes, la tecnología y la ciencia, y se realizaron algunas de las obras más importantes de la escultura y orfebrería chinas. Pero como suele ocurrir, no todo el mundo estaba conforme con este gobierno central, así que un general, An Lushan, provocó una nueva rebelión, pero esta vez con 100.000 soldados, una rebelión de la que nunca se sobrepondrían. A pesar de que esta revuelta logró ser sofocada, las consecuencias, bien sean por la misma guerra, o por represalias, o por falta de medios, o por enfermedades, acabaron con millones de vidas, sumiendo al país en un nuevo caos. Las revueltas continuaban minando al gobierno, que a estas alturas carecía ya de una presencia clara. El país quedaba fragmentado de nuevo. En el año 907 de nuestra era, daba comienzo un nuevo periodo, conocido como el periodo de las 5 dinastías y 10 reinos, en el que cada estado reclamaba para sí la legitimidad. Hasta que en el 960 se instauró una nueva dinastía, la Song. Con la dinastía Song, el país volvía a la estabilidad. Las instituciones, las costumbres y las leyes siguieron integrándose en la cultura, y el neoconfucianismo se convirtió en la corriente filosófica más popular del país, lo que, sumado a lo anterior, le dio a la cultura china el distintivo que posee hoy en día. Pero en el siglo XIII un nuevo personaje entró en escena, uno del que habrás oído hablar en 1000 ocasiones, Genghis Khan, cuyas conquistas llegarían a crear uno de los mayores imperios de la historia de la humanidad, el Imperio Mongol. A la muerte de Genghis Khan, el Imperio Mongol quedó dividido en 4 partes. Una de ellas, gobernada por el Gran Khan Kublai, ocupó gran parte del territorio de las actuales China y Mongolia. En el año 1271, Kublai Khan logró derrotar definitivamente a la dinastía Song y fundó su propia dinastía bajo el nombre de Yuan, con capital en Pekín. Sin embargo, esta nueva dinastía se encontró con una tarea difícil de asumir. Pretendían gobernar una sociedad muy diferente a la suya. La dinastía Yuan estuvo marcada por un gran desorden e inestabilidad social. El pueblo no quería ser gobernado por una dinastía de origen mongol, por lo que las rebeliones eran constantes. Precisamente un rebelde de origen humilde, Su Yuanhan, logra derrotar definitivamente a los mongoles y en el año 1368 funda la conocida como dinastía Ming, estableciendo su capital en Nankín. Años más tarde sería su hijo quien trasladaría la capital definitivamente a Pekín. No se puede decir que la dinastía Ming, siendo tan conocida, fuera una dinastía especialmente exitosa. Debido a los problemas de inflación, el papel moneda cae en desuso y se empieza a utilizar la plata. Los Ming prohíben el comercio con extranjeros, pero la escasez de plata les obliga a establecer contactos comerciales con varios países. Primero Japón, luego con los portugueses, establecidos en Macao, y más tarde con los españoles, que transportaban plata de América a Filipinas.
Sin embargo, a partir de la década de 1630, esta dinastía se ve envuelta en una serie de hambrunas, crisis económicas y políticas que provocan el estallido de varias rebeliones que el Estado se ve incapaz de sofocar. Aprovechando esta situación de confusión, un general proveniente de Manchuria, al norte, una zona controlada por tribus yurchen, mongolas y chinos de la etnia Han, en 1644 asedia Pekín, proclamándose nuevo emperador y fundando la que sería la última dinastía de emperadores de China, la dinastía Qing. Lo cierto es que la dinastía Qing siempre se ha considerado una dinastía extranjera. De hecho, impusieron una serie de reformas sociales para garantizar su propia supremacía frente a los chinos, a los que discriminaban abiertamente. Precisamente esa falta de lealtad del pueblo les llevó a los manchúes a imponer su propio estilo de peinado y su forma de vestir a la población. Durante los siglos XVII y XVIII, la dinastía Qing gozó de una etapa de estabilidad y de gran prosperidad cultural y económica. Favorecieron los intereses del campesinado, bajando impuestos e impidiendo que las clases adineradas acumularan tierras. Se produjo una expansión comercial, tanto a nivel interno como externo, sin precedentes en la historia del país, lo que provocó que la población de China se triplicara hasta constituir nada menos que 1/3 de la población mundial. Además, se consolidaría la expansión de las fronteras, incorporando al imperio a Taiwán, Tíbet y Mongolia. Sin embargo, a finales del siglo XVIII, todo comenzaría a cambiar de nuevo. La dinastía comienza a dar señales de agotamiento y surgen nuevas rebeliones. El comercio con Occidente crea nuevas tensiones y empiezan las disputas comerciales con otras potencias, en especial con el Imperio Británico, por el control del tráfico de opio, lo que provoca las llamadas Primera y Segunda Guerras del Opio. La primera con el Imperio Británico y la segunda contra una alianza franco-británica. Esto desemboca en el control del Reino Unido sobre Hong Kong, mientras las revueltas internas se suceden, costándole la vida a millones de chinos. La última etapa de la dinastía Qing está dominada por la poderosa emperatriz viuda Cixi, que, aunque consigue estabilizar medianamente de nuevo al país, no logra atajar las distintas disputas comerciales con las potencias extranjeras. A finales del XIX tiene lugar la guerra contra Japón por la influencia sobre Corea. Más tarde se ve obligada a ceder Taiwán a Japón. Luego tiene lugar la llamada Guerra de los Boxers, una rebelión interna que pudo ser atajada por la alianza de las 8 naciones. Hablamos de tropas estadounidenses, austrohúngaras, británicas, francesas, alemanas, italianas, japonesas y rusas, que terminan ocupando Pekín y obligando a la emperatriz la creación de un parlamento en un futuro próximo. La astuta Cixi, que no tuvo hijos, a fin de mantener la dinastía, arregló el matrimonio entre la hija de un general afín a ella y el hijo del emperador que ella misma había destituido años atrás. Pero ya nada volvería a ser como antes. De esa unión, en 1906, nacería Puyi, el último emperador de China, que recibiría el título antes de cumplir los 3 años de edad. Sin embargo, el país seguiría envuelto en el caos durante décadas. Las revueltas y la inestabilidad finalmente dieron paso, en 1949, a la conocida Revolución Popular China, dirigida por el célebre Mao Zedong, más conocido como Mao Zedong,
que derrocó al gobierno e instituyó lo que hoy conocemos como la República Popular China. Por su parte, Puyi trabajó de jardinero y terminó sus días como archivero de la Biblioteca Nacional. Y bueno, hasta aquí la historia de la antigua China. Sí, ya sé, hemos llegado hasta el mismo siglo XX, por lo que el término de antigua puede que no parezca apropiado. Pero si te digo la verdad, es que no he sabido dónde parar. ¿Dónde lo hubieras hecho tú? ¿En la unificación del imperio? ¿Con Shi Huangdi? ¿En el siglo I? ¿En el V? ¿En el X? ¿En el XVII? Desde mi punto de vista, toda la historia es apasionante y sumamente enriquecedora. Y además creo que nos da una idea bastante aproximada del origen y evolución de este gran país. Y ahora que lo pienso, aún nos queda hablar de su legado, de tantos inventos que han marcado un antes y un después en la historia de la humanidad. Permíteme invertir solo un par de minutos en ello. Ya sabes que ellos inventaron la pólvora, la seda y la primera forma de fútbol, pero ¿sabías que fueron ellos los primeros en producir papel prácticamente con los mismos métodos que lo hacemos hoy? Los hallazgos arqueológicos más antiguos de una bebida alcohólica se encontraron precisamente en China. La imprenta, la brújula, la tinta, obviamente la tinta china, los cañones y otro montón de armas de fuego, el papel moneda, el cepillo de dientes, el dominó, el reel o carrete de pesca, los barriles de madera, el wok, los derivados de la soja y los sustitutos de la carne, que tú lo conocerás como tofu. Además hicieron el primer tratado sobre entomología forense y desarrollaron un sistema de seguridad basado en las huellas dactilares, que se dejaban impresas en arcilla y se cotejaban para verificar la autenticidad de, por ejemplo, documentos de propiedad. El ábaco, la cometa, el sismógrafo, el paraguas, la porcelana, la ballesta, el torno de alfarero, los altos hornos, el reloj mecánico, los autómatas. Tal vez consideres la cultura china demasiado lejana como para que despierte el interés, pero su legado a la humanidad es enorme y creo que ha quedado meridianamente claro. Puede que su historia esté plagada de guerras, revueltas, usurpaciones, maquinaciones, auges y decadencias, pero bueno, ¿qué civilización tan longeva como la de ellos no ha pasado por lo mismo? Chinos, sí. Humanos, también. Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.